Tam tisanai? Oh. Hambai, chini joto Greater Tipraland ni fighter rokno, chwng tini sara Tripura ni joto district o no chini district wise bike rally khaijagwi tongo. Chini Greater Tipraland ni prochar o, hai khe bo bwskangni chini Delhi obhijan ni prochar o. Obo hai kheno chini Sodor district o bo tini Mohanpur, Simna, chini Majlishpur, Mandai, joto jaga no tini bike rally khaijaknai. Obo hai khe chwng tini puila tabuk chini Khumulwng ni joto lukurok hai khe bo joto jaga ni yango gana gini ni lukurok joto Mandai Gurumoni Stadium o chwng gathering wngnai. Aboni pore chwng Gurumoni Stadium o gathering wngmani pore chini route map tongo. A route map ni onusare no chwng tini chini Mandai Assembly Constituency ni joto area rok no chwng tini coverage khainai. Hambai, chwng oro tini tinta panchayat miliwi chwng oro, oro simi gathering ni oro simi start khaisinai, chwng start khaiwi Gurumoni Stadium o chwng teisa aro gathering nai chini constituent ni, Mandai constituent ni. Hwnkhe chwng oro tabuksa at least wngkha tongkha 150 ta ni upor tongkha bike. Aro thangwi chwng yang tinta panchayat miliwi chwng 150 ta oro bike, ampore chwng aro thangwi tai 25 ta panchayat bai milinai. Aro thangwi gathering wngnai, aro simi khe chwng chini rally start khlaisinai. Chwng tini no phunuksinai chini Greater Tipraland ni je choba tini start, tini singno chwng start khaikha, amo chwng joto lukurokno phunuk rwnai, tai je tabuk chini je wngkha Tipra Motha o habya tongnai rok, tai chini Greater Tipraland hamjakya rokno bo ang kaisa message rwna muchungo. Tai norok oro tongwi lab kwrwi kha kubun party o, chwng bai taratari khe join khaipaidi. Tabuk last fight chwng 2023 ni bagwi je chwng naharmung, oboni bagwi chwng tini no phunuk rwsinai Mandai constituent no. Tamni bagwi norok tini rally khaio Delhi obhijan ni bagwi na? Chwng mane chini constituent no, Mandai constituent no bomswk borok je Greater Tipraland no hamjak, oboni message chwng tini rwnani bagwi or bike rally khlaikha. Lukurokno koinai, chini kungthai bara joto lukurokno koinai, chini bwskangni chini Greater Tipraland ni je andolono teibo chwng kwbang khe chini Tiprasarok thansa khe chwng jug rwna bagwi, tamni bagwi hinkhe chini Tiprasarokni ostitwno rokha khaina bagwi Bubagra chini jebabe chwngno chubai tongo. Obo hai jora kahamno chini Tiprasarok teibo thansa khe Bubagrano chubana bagwi, tai chini Tiprasarokni thinangno chini ostitwno rokha khaina bagwi ang koyo. Ang chini Sodor District YTF ni president wngwi chini sara Tripura ni joto lukurokno Tiprasarokno jotono thansa khe chini e bike rally o hai khe bwskangni chini Greater Tipraland ni andolono samil wngna bagwi jotono hambai. Koita panchayat wngna? Chini chwng tini chini Mandai Assembly ni bisingo je khobjak chwng tini 28 ta VC, hai khe ba chini romdi gana gini je chini general area khobjagwi tongo. Abo hai VC rokno bo borok jehetu chini Greater Tipraland no hamjagwi chini e andolono samil wngna muchungwi tongo. Abo hai borok rok bo chini koyekta general area khobjak chini Tiprasarokni VC tongo. Aborok bo chini tini ei bike rally hai khe ba chini Greater Tripura ni je awaimung panda o borok bo tini phaiwi samil wngna hani bagwi borok bo khatung khajangjak. Hai khe chwng tini chini Khumulwng ni wngwi chwng tini chini Khutamara para o chwng gathering wnglaikha. Chini yango chini borom gwnang sub zonal ni chairman chini Kripesh babu tongo, yango chini YTF ni secretary yango secretary tongo, joto chini adong rok, chini leaders rok tongo, chini yango sub zonal ni khoroksa member. Omo hai khe chwng tini oro Khotamura o chwng tini gathering laikha Khumulwng amchaini joto fighter rok chini. Omo hai khe chwng tabuk oro chwng petrol rok dalaiwi chwng tabuk Gurumoni Stadium o gathering wngnai.